Azul akk merra fell-awen, sslam, aql-iken-id akk tgerrzem akk, newwer akk, akk twaculin-nwen, amek i tettwalim akka daxel lmeqla-agi, les crevettes, les crevettes, a mon ami. Donc, acu wen-d-nniɣ, uɣeɣ-tent-id iḍelli di Intermarché, rniɣ-d yiwen le pavé de saumon. Donc, tura, akka i tettwalim akka gina dagi di tkuzint, srid si tkuzint n Ferruǧa. U bɣiɣ ad tent-ceggeɣ akk s iqecran-nni-nsent, axaṭer ma truḥeḍ akken ad teččeḍ, tikwal sefcalent, et tout dépend, tikwal ttɛeggazeɣ, ttanfeɣ-asent, tikwal xeddmeɣ-tent. Donc, di tazwara, ferneɣ akkit les crevettes-nni, kkseɣ-asent akk iqecran-nni akkit akken ilaq. Tura ad tent-id-ssewweɣ, sachant que déjà ggant déjà. Teẓram, ad tent-id-aɣeḍ akka hna d tixuxiyin, ça veut dire wwant déjà. Ma nuɣent-id d tiberkanin, ça veut dire ur wwint ara. Donc, nekkni ad sent-nexdem une petite saucette. Alors, d amek i tettwalim akka, xedmeɣ-as zzit uzemmur, rniɣ-as udi. Xedmeɣ-as akka, ḥawleɣ-as ciṭuḥ la quantité, axaṭer d tihin ara ixemmen la sauce. Donc, soit ma tebɣiḍ ad teqluḍ qbel akk ticcert-nni akk d tamezwarut, nekkini xedmeɣ les crevettes-nni, dewreɣ-tent-id kan akka, même pas dqiqa daxel n zzit-ina d wudi-ina, syin rriɣ-tent akk akka rrif, xedmeɣ-d, ẓer amek xeddmen akken abiṭun deg tlemmast, akken. Donc, ǧǧiɣ-as-d akken axjiḍ-nni deg tlemmast. Qliɣ-d ticcert-nni, ad wen-d-iniɣ akka azal n 2 n ddqayeq, ur ɣfileɣ ara fell-as. Syin rniɣ-as isufar nniḍen. Donc, ḥemmleɣ ad tent-id-ssewweɣ akka, axaṭer tesɛa yiwen n lgu ay acek-it. Donc, xedmeɣ-as ifelfel aberkan, xedmeɣ-as le gingembre, le curcuma, ifelfel aberkan, ɛawdeɣ-as tikkelt nniḍen, mi bɣiɣ ad d-iniɣ ifelfel azeggaɣ. Rniɣ-as ciṭuḥ n tament, rniɣ-as la moutarde, u rniɣ-as ifelfel-nni amectiṭuḥ akka gina, piment de Cayenne. Donc, d aqerḥan bezzaf, ur t-ddmeɣ tlata, sefruriɣ-as-tent akka. Donc, dewreɣ-ten, dewreɣ-ten akk akken ilaq daxel lmeqla-ina. Syin, aman i d-heggaɣ akken sserkameɣ-ten-id i spaghetti. Ddmeɣ-d, xedmeɣ-as rebɛa tjeɣlin ar daxel, akka i wakken kan ur yi-d-treqq ara, en même temps ḥwaǧeɣ ciṭuḥ n la sauce. Donc, ur ɛeṭṭleɣ ara mliḥ mliḥ akka gina, wen-d-iniɣ ad ssewweɣ-tent-id, ur wwiḍ ara même pas 10 dqayeq akk, ayen akk i kent-id-swejdeɣ akkagi. Donc, alammi i laḥal ad as-ssexsiɣ, neɣ dagi atan ssexsiɣ-as amek i tettwalim akka gina. Rapiɣ-as taqerṣet, de préférence taqerṣet tarbiɛit, neɣ tazegzawt, i s-d-ittekken lgu lɛali lɛali. Neɣ win as-xedmet-as ayen tebɣam, ayen tesɛam deg uxxam, i kul yiwen ad t-id-ixdem akken yebɣa. Nekkini ḥemmleɣ-t s la marinade-agi, vraiment tteffɣent-d ay acek-itent. Rniɣ-as-d maɛdnus i gezmeɣ akk d amectiṭuḥ, amek i tettwalim akka, am ccaf, ɛeddi kan, ccaf Ferruǧa. Donc, dayen wejdent, vraiment, sɛant yiwen lgu d asneɛneɛ, sɛant teqreḥ, sɛant tiẓeṭ, sɛant multi, multi, multi saveur. Donc, anti dagi i tettwalim akka, wejdent. Donc, ad sent-rreɣ aɣummu. I acu wen-d-iniɣ, kul yiwen amek i iḥemmel ad t-id-isewjed, nekkini ttcanjiɣ, mais la plupart du temps akka i t-id-xedmeɣ, surtout ma yella xedmeɣ akka gina les pâtes, neɣ ḥemmleɣ la sauce-nsent, ad xedmeɣ les pâtes ticebḥanin neɣ rruẓ acebḥan, et beaucoup plus spaghetti, i wakken ad tent-sxelṭeɣ s la sauce-ina, parce que tetteffeɣ-d d asfeɛfeɛ. Donc, rriɣ-tt di rrif tura, amek i tettwalim akkagi, tamermiṭ-ina, xedmeɣ-as lemleḥ, trekm-d, ad xedmeɣ spaghetti. Xedmeɣ, acu wen-d-iniɣ, iɛedda werḍel, parce que mi akken teẓram Ferruǧa, ḥemmleɣ ad ččeɣ u ḥemmleɣ ad ččeɣ yid-i. Donc, dagina, d le pavé-nni de saumon, neɣ amerṣum-nni, neɣ le filet de saumon, neɣ semmit-as akken tebɣam. Dagina ddmeɣ-d zzit uzemmur, rniɣ-as udi. Après, ufiɣ am akken teqqes-it ciṭuḥ n rriḥa, uɣeɣ-t-id deg Intermarché, ur fhimeɣ ara ma d aqdim ciṭuḥ neɣ. Donc, qerḥ-iyi ciṭuḥ lḥal, mais maɛlic, mais ur yesɛi ara mliḥ mliḥ rriḥa, mais tfehmem-iyi-d, yesɛa ciṭuḥ n akka teqqes-it akka ciṭuḥ. Axṣar ur yexṣir ara, mais teqqes-it, tettuqessa kan akkagi. Donc, dagina rniɣ-as ticcert, amek i tettwalim akkagina, ami t-qelbeɣ, i wakken ad s-anfeɣ ad iqqim kan akka ad ikemmel tiggwin. Donc, rniɣ-as ifelfel aberkan. I rniɣ-as daɣen ikid ciṭuḥ n le jus tqarṣet. Nekkini zeggdeɣ-as ciṭuḥ n le jus lqareṣ. Akka rniɣ-as i wakken ad as-tekkes ciṭuḥ n tinat-nni, tuqqsa-nni n rriḥa-nni i yettwaqqes akkenni. U sinon, ad s-nexdem kan ciṭuḥ. Ha-t-a, ma tebɣam daɣen ad s-txedmem le zeste tqarṣet, yetteffeɣ-d ay acek-it. Donc, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n tament kan akkagina, beaucoup plus, axaṭer nni zeggdeɣ-as taqarṣet, i bɣiɣ ad alijeɣ ciṭuḥ tesmem-nni. Ha-t-ah. I syin rniɣ-as ayen i d-yugaren akkenni n lmeɛdnus. Donc, ǧǧiɣ-t, rriɣ-as aɣummu. Amek i tettwalim akka yeḥkem mliḥ, ǧǧiɣ-t yegga-d si lɣerḍ-is. Yeɛni ur iɛeṭṭel ara mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mais bon, lmuhim, ttif ad d-iffeɣ yewwa, wala ad d-iffeɣ d azegzaw, xaṭer-nni nekkini d baba nḥemmel les crevettes, ma d mustaḥil les crevettes, mustaḥil abadan. Donc, nniɣ-as ad d-awiɣ le pavé de saumon, akkagina yemma ad tečč, mačči nekkni nettat ad tettmuqul, ur ḥemmleɣ ara akka. Donc, agi yeffeɣ-d ay acki, c'est juste la sauce-nni-ines teffeɣ-d d tasemmamt, amek i d awen-d-nniɣ, parce que zegdeɣ-as ciṭuḥ n lqareṣ exprès. Hatah, donc, amek i tettwalim akkagina, dagina ttheggaɣ-d tabaṭ-agina, tagina ad s-tt-fkeɣ i gma, donc, ggaɣ-as tami d axeddim-is, i gma ameqqran, hatah. Donc, dagi tah, xedmeɣ-as-d deg tbaṭ-ina spaghetti, rniɣ-as-d ciṭuḥ les crevettes, et bien sûr, la sauce-ina, la sauce-ina, la sauce-ina. Ay, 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 teẓram, d asfeɛfeɛ. Rniɣ-as-d ciṭuḥ le saumon rrif nniḍen. Donc, ɣelqeɣ-as tadimt-ina, hatah, la cantine. Après, ayen nniḍen i d-yugaren, xedmeɣ-ten akk ar daxel n tebbaḍin, après ad awen-d-iniɣ direction, ɛeddaɣ alammi d la ville, syin uɣaleɣ-d armi d axxam n baba, baba d yemma. I acu wen-d-iniɣ, nečča s ṣṣeḥḥa-nneɣ, s tezmert-nneɣ. Yemma tečča le saumon, nekk ɛerḍeɣ-d akkagina ciṭuḥ, daɣen ma wellah ma cfiɣ ma ɛerḍeɣ-d neɣ xaṭi. Ou sinon, d asneɛneɛ, d acu wen-d-iniɣ, les crevettes akkagi. D lɛali-tent nature, d lɛali-tent akka, d lɛali-tent akka, ma ḥemmleɣ ad tent-id-xedmeɣ s la façon-yagina. Tiqriḥent baba, à chaque fois yeqqar-iyi-d qerriḥit, mais voilà, mu qerriḥit ara ur sɛint ara le goût. Atah. Donc, acu wen-d-iniɣ, nekkini à chaque fois, ma fkiɣ akkagina, ḥemmleɣ ad sedduɣ dessert, bien sûr. I ki qqar akken cuddeɣ, ɛuddeɣ akk ticekkarin-iw, timuẓiḍin-iw, ad ṭṭfeɣ abrid. D acu wen-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara, nekkni nettwaxdam akkagina, nḥemmel ad nsug, nḥemmel ad nefraq, nḥemmel akka. Mais nekk, ur ttskidibeɣ ara fell-awen, ma fkeɣ lḥaǧa i lɛebd ad remarquiɣ belli ur yecliɛ ara neɣ akka neɣ akka, ur d-uɣaleɣ ur d as-ttakeɣ ara, je me casse pas trop la tête, neɣ amek ad ken-sfehmeɣ, parce que ur ḥemmleɣ ara ma fkeɣ lmakla-inu, xedmeɣ akk akka, xedmeɣ akka, après ttwaliɣ tettmengar. Donc, ma walaɣ lɛebd, voilà, yečča ṣṣeḥḥa-ines akka, akka, yefreḥ. Donc, ula d nekkini, bien sûr, bien évidemment, ad ferḥeɣ. Et ça me donne envie akkagina tikkelt nniḍen ad as-fkeɣ lmakla, akka, akka. Fehmem-iyi-d. Donc, acu wen-d-iniɣ s tvidyut-agina, lɛali, tazedgant, ad awen-d-iniɣ, bien sûr, tazedgant, ad d-inim, meɛna mačči tazedgant tvidyut-iw. Ah oui. Donc, dagi, ur ẓriɣ akk acu wen-d-heddreɣ, d acu kkseɣ ṣṣut. Hata, hata. Mais cukkeɣ qqareɣ-awen-d aql-i ffɣeɣ-d kan akkenni, hata. Parce que ṣubbeɣ deg ṭumubil, wwḍeɣ kan klaksoniɣ-as i gma, yeffeɣ-d deg uxeddim, yewwi tabbaṭ-nni yekcem. Sagi aql-i direction uɣaleɣ-d ar uxxam ar baba d yemma. D acu wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret tiwaculin-nwen, ttḥadaret imawlan-nwen, profitit deg-sen au maximum. Imawlan, am akken teẓram, nessefraḥ-iten s leḥwayeǧ timecṭuḥin kan akka, mi ttefraḥen nutni aṭas, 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 aṭas. Acu wen-d-iniɣ, s tezmert imekli-nwen, s tezmert imensi-nwen, ma teɛǧeb-awen tvidyut-agi, ur tettum ara ad tt-tḥemmlem, ad teǧǧem commentaire abaḥan, wa tabun.